Chi cazzo siete? Non lo vedi? Siamo noi. Guarda, non mi interessa. Plof. Vai guardate i galloni. Sto brutto faccia 'e cazzo, circhendemi CD. Io con questa cazzo 'e cagata. Tieni, vacci piano con questo. La fragola. I migliori sono questi. Se ti beccano con questo sono cazzi tuoi. Sì, sì. Vieni all'Easy Rider. No, non ho voglia. Fai su cazzo chi ollisi. Guarda, non ho voglia. Ho da fare. Ho i coglioni pieni. Proprio... Coda. E poi vieni all'Easy Rider. Ci sono i Nox e Topo Gigio che sta registrando. Dai, vieni con noi. Ti divertirai. Non te ne pentirai. Vero, Ermenegilda? Che ne pensi di portarlo con noi? No, guarda, devo andare al lavoro domani. Non ho voglia. Ma come fai? Sei gay. Te lo succhiavo tutta. Ok. Succhia e sputa. Ciao, zio. Zio, che cazzo sei? Mm? A tu sei un anni. Ma chi ti conosci? E vuoi tu a sei. Ma chi cazzo ti conosci? Ma te sei parente? Deo sei Annicca. Ah? Amico. Ta cazzo sei niente? Ah? Oh gallone. Bastardo. Bastardo a chi? Ma dove scesi che ne cazzo sei? Ehi, ci tu Sei un duro tu. La porto umana. Quanto meda? Molto. Tocca, grezzo. Te sei gaddozza. A pallasa e prende gente gaddozza, piscende e caghendi. Andavo in cui e ti faccio raspoi, come ti piace a tui. Se nunca piego su bastone de zio Antonicco e mi stecchi in culo. In sa schiena, porto due sporro su due cugno, parentesi mingionsi. Tu sull'ingisi e Carla Savascio, pensa da suo culo e c'è solo un romano. Tutto voi, che toglisi. Ma part time? No, otto ore continuate, con uno di sfianco. È brutto. Aio.